to je było also cokvinske kubło, a ja si myslu, když je bude dać, a nam kusk jeszcze zdwolił z nami będzie, dokiż te czasy są niekie jara hubiene, zodziemy mu to szytrać, a zodziemy mu ją dalej działać moc miastem ją nasz nuczk sobu dzieje, nasza dżołka, mój szwiegersyn, a my we swojbie ją to obdziewimy, a ja si myślę, we wokomiku, to są te całe zjaw tak, to inak nie idzie. A dus ja myślę, że my mamy te zase na pranuczki, gdyż je bude dać, że oni te do tych stupać, nasz jentun chodzi do prenoletnika, tu jeno skuklita, a ma ze synom czynić, a ze swotał, a ze swoje pulka obdziwie, also tu je rata, a nasz od Andrija, also mój nuczk, ja też w ratarstwie, ten Jonas, tu ja ratarstwo, also mechatroniker huknął, a nikt no so kietro kustak boli huju, nikt te maszyny przedały, a tak, also ja te drugie osoby pomie, nikt to miastem też na kusk srchtwane.